Gunstá go bh chóirde seo leabharmheas lumsa ón P ó Mhór agus leabhar bheith go bhasagiú going inniu ná cean áir seo an Phleist Mhór. Amy agus Claire agus an Phleist Mhór seo cean le Susan Edwards agus Ray ó Laighléis agus Emily Colenso ar na Victoria agus tá mé arrásin seo I leabharlann Mhóige don nulig ach seo leabhar de fáistí agus an Phleist Mhór mar hiic fá beidir an tedal banin sé le fuaimine agus daoine bheith léimt I locháin isce agus tá go leor sais immertas focail an tá go leor sais sprí le fuaim ocail rud a haín go mór lumsa agus rud a bhíonn go mór I dreis sna pictar leabhar de fáistí aber an cinse agus tá an Ilení ina flabanta fuitála flubber nach flotanta plop plop plop. Tá na chalíní bric brac brochach bracanta brauach le puitach agus eile héid. So tá sin a rira cearta de flab agus flod agus flimp agus Phleist. Na fuaim ocail tá sin an ias tá sin tainimh go agus san scéing go das ceannig gard de fáistí ó golóir tá an. Beidir go chuid den immertas focail sin ábhrí níos casta agus dócha gur tápáis an óg ní gagad ag dís gachrad ach go manana dís sult as na fuaimine agus as an sprí amháin is an leabhar. An leabhar chuann sé stíl alíontóir aigen seo sampla de. Chuann sé stíl alíontóir sasanach nó bhí leabhar hasanach againn I méile agus mu óg. Ní chuoine cén tanna dtíorthir sin ach sais simplíocht tim agus ná rud aigen ba. Ní tim an ginger ceanna ag an eile ach ní híon stíl is fearr lom héin ar fad ach tá sé go bra tá sé go das. Agus se an buil mór tá an leabhar seo ná na fuaimochail so sin Amy agus Claire agus an Phleist Mhór. Má haíonn fuaimine agus plab agus splis leis seáil I locháin isce libh. Ná le bhór báistí tá ná sé seo le.